everyone, good morning and welcome back to my channel. Taklai Ni Puila Shadi Chanan Bari Thag Pangwang. Hingga Shadi bo jaga wa bong gaga shobna pore phunai ko tabong nong khuldo. Ready mai pai yang manai tong. Yani. Sekarang bye bye kumui. Ayang ko thangya ko ne phunu kan. Dog khayo. Tapai ko te mas dog khojai ti he takta. Yang ko Hadi bari wa habli ahin tong mani hai pono habna bage ma phaika buri ke tal ekdom kol khai mani jag nang tong kha kisa hab thang pai ka de ne jengga ja gari yang se gari tulia ne ai lam mo salai jang mata kafe ka tingo kafe si baji gari choli kha thalai tong jung bo phayo kisa se 하자라 얘들 같이 가나 사자 바라 땅 치고나 진짜 모르다 할라 tabo khingki ko bari ke talno sajungnan bagai langai tongo to lawo bongyang ni nogrok ekdom cute che like silong vibes phayo kisa silong nong ni nogrok kisa tino kisa kuchu khase hingke bongyang bo kisa mo hai vibes ngai ko thanglai tong nai di amora ka joto no chini dol ta mane buri ni yang ni dol hingke tabo chungmo thalai nai to lawo sajungna bagai bike khaw jagai ko photo bujana bagai buthak tong last to thangte na photo bujak bai ako bai tabuk hingke toi ko bari ke tal sajok pai ka angkai video ro kisa khailai tongo hingke tabuk lang thangsinai amsa kaham ke che sajok lema lai liya jeng phaimani kisa lei thangata gabon bagai sajokte lei thangka ekdom bari ke tal to sidi hini mang shading lai tonglai siung ka ba ekdom phat kai sajok lai akon lai tabuk ngagai ko lang tongo ekdom bari ke tal hasam kai ma phaika hingke tabuk nong no kai mung phunuk sinai
tongnada gosi kathang tongsak katharkhai bobai ansa tongnada gosi nengbono hamjakma bisingtei hamisaya pro ham tongpro bono nainada gosi ei thiasak bobai simino tongnada gosi tongno nang gosi okai ing ang gosi ugdei parangkis yang gosi ơi nhá hả đấy hamjak nikha edei khazani angwai baksa hindi parang kisah hindi khazani selasa hamani deporma jini hamzak kumani khasumi sajak onumika deporma no khasajla smart keye apni mas hasinai alai jamana tam hejane egai balai bor rumah heke ekom style ke mana kiruk ayei ini logi sono upini hiri humplai jagno kiruk ke kisai kuplai hosti kiruk kayak asik gopra kapra na ya oh sidon ni ya mas ikin asna itabu thì là nhé agi kaisa khaman tu ngogra sakar unkogo agi kai naimani ke juda phu yo kaisa kru juda thangku ani slele kelio heta ko bible ko tong ekaman bage ঠিক কি নাসি নাই উল্টা পাল্টা হয়তো কোনো ধর্ম কর্ম হয়তো ঠিক ঠিক ভাবে আমা হইতা 어떤 지금 됐던 거? tabuk hengke kaima rok nai bai paya ko bai mai chana bagai phai achuk phai lai jagi ko tabuk mai chalai nai tabuk hengke mai jai phai ka hengke ko kuina katal bo change khai phai ka kaijak pai khang kang ke ba tabuk reception achuk sinai hingkang ke ba change khaya ko ni phai ka hengke tabuk photo rok kisa shoot khaile ko lei nogot halai sinai te bisi tonglia selekha